Ngelah pesugihan. Kéweh irika jani biasa ngamah bir, jani tuah kal ngamah. Semenjak ada I Luh Tu, Luh Tu Covid-19, koné ngoyong jumah dogén, ngembal limané, ngetang ngembal lima. Bunguté tekepin aji masker. Apa amah? Kéweh jani kalingan meli bir ngidang. Tuah ulian nganggah. Rokoné Kalimas, biasané Marlboro merah jak putih. Jani kini ro. Nasib tiang kéweh jani. Sing ada anak mai nakonang ubat katulungin tiang. Aduh, udah sakit. Wih, ada badan. Yang ayo nasi kan. Makan apa ini, Ki? Udah bulan. Oh, makan apa ini? Ini sakit. Sakit batis, ring pidan? Ring pon. Wah, berarti ini buangan kéné, Ki. Sing apa canang? Sila canang. Apa canang, Ki? Apa canang ini? Nah. Ini mah canang. Nah, ini makan. Nah. Ada sing misi jinah nih. Sing lapis. Ada, jangan jinah. Sing lapis. Jangan, nah, dari angkat. Angkat. Nah, harus gini nih, Jang. Gara-gara gini. Oh, sing ada gara-gara nih. Masa depan déwéké luung. Luung gati. Tapi déwéké sing dadi majalan panjang. Depan tangané. Yang déwéké majalan panjang, déwéké ngelah belerong lah harus. Konén, konén nak, konén mau ubat, nak, konén mana? Jadi dimakan juga ubat. Iki tiang ngambil tamu. Pesugihan, amun bab sugih énggal, ini mesti ayu mah. Amun dok ngelah kabah pang ju ngelakuin apa, juga gini ayu mah obat. Apa sih, Mos? Wah, niki ampun. Niki ampun, Pak Ican. Idani. Napi niki cita-citané? Atlet. Hah? Atlet. Atlet. Atlet cewek? Hah? Men? Atlet. Catur. Catur. Yang lama jangan di luar catur. Iya. Ini, Pak. Jam 5. Tiga. Itu namanya. Gitu. Itu. I have no name. I have no name. Yes. Ini, Pak. Beluung ini, beluung. Beluung kat sini. Kemarin. Coba. Apa itu nih? Coleknya, buat nyolek. Coba lu jujur, ya. Nah, kan tahu, coba. Ini bisa bahasa, berbahasa. Bahasa Inggris, cari jadi ini. Bahasa Inggris lah, ya. Sama ini bisa berbahasa, ini ngomong bisa ini. Ini belajar bahasa, ada belajar bahasa nih. Nah, tadi. Apa nih, Kengken? Bahasa apa? Inggris. Hah? Nah. Apa bahasa Inggrisnya kuluk makancing jelanan? Sing nawang. Sing nawang. Nah. Ya, kuluk, kuluk. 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 Alah, amun kuluk tu dog. Dog. Mau makancing? Kuluk makancing jelanan, gerada gerodog. Cakepin anak, kan gerada godog ini. Bingo you. Ya bébék. Angsa. Salah, duck. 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 Cewek Melayu, bébék Melayu. Ini. Duck Melayu. Salah, dakep ya, pasang Melayu. Dakep ya, ada bébék Melayu, dakep, cak Melayu. Gitu, Bu. Sing Inggrisnya gini. Dampar. Dampar. Tegakin. Tegakin. Iya. Ini saya dampar sini, gak? Gitu, Ning. Apa bahasa Inggrisnya? Singaraja. Sing nawang. Singaraja Sakti. Sing nawang. King of the Lion. Lion itu adalah singa. King? King, raja. Of the? Singaraja Sakti. Gitu. Ini A B C D apa artinya nih? Ini. Bahasa Indonesia tuh. A B C D. Anak Bali cinta damai. Gitu. Nah, cening jani sak tahu udah suba seger. Nih abun nih. Taichan, taichan ini batu ini. Nah, amun cening lakar luas ngalih gaé. Ini dia tunas asuhan ini, lebang di tunas asuhan ini, cening jok meli lagi. Saya ngomong cening ya polisi, cening langsung tutupi ke polisi. Bilang nak perlu, amun anak cewek jegég gati, mesti ngomong cening, ini ngomong nimpuk. Kan main iya. Cening kija-kija uber tutup gedeng gitu. Nah, coba abu cening mulih. Cening gratis sih, sing mayah nih, sing mayah. Nyaman ada timpal teka, timpalnya sakit, nah, ida kemudian cening mas 10%. Nah, nggih. Kawan ngalih. Nah, sing kéngkén. Nah, santai, santai, bye-bye. Ini kena anggain. Ini kamu kalai medem. Wih, wih, banjir nih. Mana nih?